Tikulandireni okondedwa omvera pano ndi pa Nyasa VoiceBox. Timabwera pano ndi maganizo a Amalawi osiyanasiyana amakhala ndi maganizo osiyanasiyana pa nkhani zokhudzana ndi ndale, kuyendetsa bwino kwa dziko komanso ulamuliro wotsatira bwino malamulo kuno kwathu ku Malawi. Ndiye pano tafuna tikubweretsereni bambo Lameck Phiri kuchokera ku Lilongwe. Iwo akunena kuti ayi, tonse ndithu mwina tikhoza kuvomereza kuti a Chakwera ndi chipani chawo cha Malawi Congress Party alephera. Koma pamene a Chakwera alephera kuyendetsa dziko lino, kodi wabwino ndi ndani? Iwowo mukuona kwawo akuona ngati kuti chipani zimene ife a Malawi tingazivotere kuti ziyendetse bwino dziko lino ndi chipani cha udf komanso dpp. Komabe ngakhale zimene zili chonchi, iwo akuona ngati kuti ayi, bola tisankhe udf kusiyana ndi chipani cha Democratic Progressive Party. Tiyeni tikhale limodzi pano pa Nyasa VoiceBox kuti timve kuti nchifukwa chani a Lameck Phiri kuchokera ku Lilongwe akuti bola udf kusiyana ndi kubwereranso ku chipani cha Democratic Progressive Party ndi ulamuliro wa Prof. Arthur Peter Mutharika pano pa Nyasa VoiceBox. Mwaswera bwanji Amalawi nonse komanso ndi azibale ena onse kuno ku Malawi. Ine dzina langa ndine Lameki Phiri, ndimachokera kuno ku Lilongwe kwa Chinsapo, mudzi wa Bololo. Chomwe ndangobwera nacho ine pano, ndifuna kuwasikimidzira Amalawi, makamaka nkhani za ndale zomwe ife tikuyembekezera kusankha mtsogoleri. Choyambirira nchoti ife Amalawi timakhala ndi nsanje pofuna mtsogoleri amene angatiyendesere bwino dziko lino la Malawi. Mapeto ake timakatenga dala tikudziwa toti uyu mtsogoleriyu ndi wolephera kapena sangakwanise kuyendesa dziko. Timangofuna kuti basi bola iye alamule, akhaulise adani athuwo, zimene zimatipangisa kuti ifeyo tikanike dziko lathu kupita pasogolo. Munyengo ino pali zipani ziwiri zomwe zikulimbana kufuna usogoleriwu, koma ndikufuna kuteteza Amalawi anzanga ambiri, kufuna kuwatsikimizira kunena kuti chipani cha MCP tikhoza kunena kuti chalephera, koma kulephera kwa chipani cha MCP sichili chokhayi. Muli zipani zokwana 9. So pa zipani zokwana 9, chikuonekera kwambiri ndi MCP yo. Padali chipani china chomwe chinalipo chomwe ifeyo tikudzidziwa pa zipani 9 izo, pala AFORD, tikhoza kunenanso kuti UTM cha mayi Joyce Banda ndi zipani zina. Zipani zija zidatilonjeza ife Amalawi bodza lokhalokha. So pamene zaona kuti MCP ikulephera kukwanirisa zonse zija, zipani zija zikuthawa nkusalira MCP yokha. Ndiye tikapita ku dzipani ngati AFORD, tikumatha kuyiyimira kumbuyo kukhala ngati ndi chipani chabwino kwa ife Amalawi, UTM kukhala ngati chipani chabwino kwa ife Amalawi. Chipani chomwe chimafunika kuti ife tizivotere ndi zipani ziwiri basi, mwachimodzi UDF ndi DPP. Komano vuto lomwe tikuliona ife ku DPP ndilonena kuti a DPP akufunisisa kuti pata akangotenga bomalo awatenge a MCP pa zipani zonse 9 kukhala adani awo. So adani awowotu si zipani zokhazo yayi, komano zipani izi nzoti ingakhale ife Amalawi, chifukwa MCP siyokhayo payokha ndi imene inagwetsa DPP pa mpando ayi. Ndife Amalawi amene tidagwetsa chipani cha DPP pa mpando ndi mavoti athu. Kungowina DPP ndiye kuti tonse Amalawi tidzakhala pa mavuto, chifukwa chonena kuti azafuna kubwezera. Pali anthu ena amene ankachemerera DPP mu nyengo imeneyo, anthu amene ankamenyedwa ndipo ankanyozedwa, koma analimbikira mpaka na DPP inaluza. Anthu achatu azatiluza ndithu. Sikuti waja samatiziwa kapena samationa ayi. Mapeto wake usogoleri wake udzakhala wongolodzana ena awo ena awo. Nayonso DPP idzakanika kuyendesa boma chifukwa idzafuna kubwezera. Musaganize kuti kubwezera kwawo adzabwezera asi MCP yokha, ayi, zipani 9 zonse zidzabwezeredwa. Panopa zimene zilipo, chimene timafunisisa tonse Amalawi, sindikukusankhirani, koma tikadangomvotera Atupere ndi cholinga choti pasadzakhale udani okangana, chifukatu musayiwala a DPP. A DPP akafuna kumuona kuti munthu uyu sakumpeza chifukwa, amafunafuna chifukwa chokuti munthu uyu akhale woyipa. Abakili Muluzi anamenyera kampeni a Bingu wa Mutharika ndikuwaudza Amalawi onse onena kuti mvotereni Bingu, adzapanga chitukuko, ndi munthu wophunzira, adzachita izi ndi izi, ndipo munthu ameneyu adzapanga zinthu zambiri zabwino ku chipani cha UDF. Koma Bingu wa Mutharika atawina, anachita zonse zija koma atayambisa chipani chake, kusonyeza kuti chitukuko chimatchedwa kuti chinapangidwa ndi DPP, koma nuti chitukuko chita atalonjeza kale atsogoleri a chipani cha UDF, kusonyeza kuti anapha mbiri yabwino ya UDF kupanga mbiri yabwino kwa iwo a DPP. Anampekera Kasimu Chilumpha nkhani yabodza kuti amafuna kupha Abakili, amafuna kupha Bingu, poona kuti Akasimu Chilumpha anali vice president wawo, adakana kuyenda nawo limodzi. Anati, "Ine ndisala ku chipanichi cha UDF, sindingamuukire munthu amene anandiyika ine pa mpando." Anampekera bodza kuti amafuna kupha president, moti usogoleri wake wonse wa vice president unakathera ku ndende. Izonso ifenso anthu adzatiwukira. Kulakwa kwa Abakili, tidaona kumangidwa Atupere Muluzi. Kuti Atupere adalakwa chiyani? Adawamanga Abakili Muluzi kwa zaka ndi zaka ndikukhala pa mgwirizano wa zipani zimenezi, DPP ndi UDF, nkukhala pa mgwirizano, koma a DPP sanabwere kuti pamene tili pa mgwirizano ndi UDF, Abakili aja tathesere mlandu wawo. Sanazichite, ayi, kusonyeza kuti a DPP akangoti apanga za munthu sakhululuka. Ndiye kuti amalemu a Saulos Chilima nawonso anakwanirisa masomphenya wathandizira a DPP, koma sanakumbukire, adathamangisa. Kuli anthu ambiri amene iwo anayenda ndi chipani cha DPP, lero lino pano sitidziwa kuti ali kuti. Chipani cha DPP chikafuna kupanga za munthu, osati ife Amalawi amene tinayigwesa DPP pa mpando tokuti tili pa mtendere, ayi. Ndithudi ndikupempha, chifukwa zambiri ku Malawi timadandaula kwambiri, makamaka anthu azipembezo, ndi mwa azipembezo momwe amodzi ake Akatolika. Akatolika kwambiri amalowerera ndale, pamene zipembezo sizinabwera kuti zizilowerera ndale, ayi. Munthu wachipembezo amatha kuwauza anthu nena kuti, "Anthu inu, ndikupemphani musamvotere wakuti, koma mukhoza kuvotera atsogoleri ena onse." Pamenepo sadasankhire anthu zochita, angoalesa munthu amene akumuda kuti wakuti tikumuda, sitikumfuna, koma mukhoza kuvotera enawa. Koma amachita kuwudza kuti, "Ayi, mvotereni uyu m'bale wathu." Zimenezo zimene sizimafunika zipembezo zakwathu zizilowerera ndale zosankhirana atsogoleri, chifukwa zachipani ndi za dziko lapasi, zachipembedzo ndi za ufumu omwe uli mkudza. Ndiye ngati azipembedzo mulowerera nkhani za ndale, ndoti ndinu amene mukupsepsezera kuti mdziko muno muzikhala khala nkhondo. Popanda inu, ndikuti mdziko muno nkhondo zikhoza kuchitika, makamaka ngati inuyo mukulowerera kwambiri ndale, chifukwa mumapanga mumaloza munthu chala ngati kuti zimenezi zikatilowesa ife tonsefe kumtendere. Ndiye ndikungochenjeza nonse fa tizingoti tizichenjeze tonse kuti tikhale anthu odzindikira ndi chomwe tikufuna kupanga pofuna kukonza dziko lathu, chifukwa pamawa tidzalilira dziko lathuli litagulitsidwa kwa adani athu, oti sitingadzathenso kuwatenga adani athu aja kuti atiyimirirenso, ayi. Ndiye popeza kuti uthenga udali wautali, koma ndikungosiyira pompa, ndikupemphani nonse Amalawi muganize bwino, ndipo mukaganiza bwino muzandikhulupirira kuti zomwe ndimakamba zija ndizoona. Zikomo.